Bonzour. Azordi nou pou get deziem parti zistwar la, e pou ena lagitar, pou ena armonika tou zordi, hein. Bon, touzour nou apel li 2, Two, The Gang of Bandits. Savedir, sa gang, ti ena enn group bann bandi, hein, Gang of Bandits. Zot ti pe vire tourne dan lafore, hein. Sa, apel sa, the bandits were roaming. Zot ti pe, kouma dir, vire tourne, pa kone kot zot ti pe ale, zot, hein, were roaming in the forest, dan lafore. Sa bann bandi la, one night sa, hein, enn swar sa, hein, enn swar, ti pe vire tourne. When they saw, lerla zot trouv, hein, a little house. Zot trouv enn ti lakaz, a little house. Sa mo ti deza rakont zot. But, me, they did not know, zot pa ti kone, know, zot pa ti kone, that some animals, hein, ki ti ena zanimo, some animals lived there, ki sertenn zanimo ti pe res dan sa lakaz la, lived there. Zot pa ti konn sa, zot. Zot pa ti kone ki ena zanimo dan sa lakaz la, hein. So, they were in for a very big surprise. Alor, zot pou gagn enn extra sirpriz la, sa enn ki ti rant dan soz la. Me sa enn la, li chek sa bann gang la, tou bann lezot la, li, hein, me bann la ti dir, be kisannla pou ale, pou al rant dan sa kaz la? Lerla li ti dir, mwa mo pou ale, hein, bann lezot la pe gagn per, per, zot dir, pa kone, ti fer nwar dan lafore la, pa kone ki ena dan sa lakaz la. Bann lezot pe gagn, li dir, mwa mo pa per, mwa, li dir, mwa mo pou ale, li dir, I'll go. I'm not afraid, mo pa per. Hein, lerla li ti ale. Zot rapel ki ti ariv li? Li ti gagn so zafer, hein? Samem ki mo dir la, zot pa ti kone ki ena zanimo, some animals lived there. Bann zanimo la ti viv dan sa lakaz la, lived there. So, they were in, savedir bann voler la ti pou gagn enn gran sirpriz. They were in for a very big surprise, hein? Gran, gran sirpriz zot pou gagn. E enn la ti gagn enn extra sirpriz, zot rapel, hein? Ale, aster la, bann zanimo dan sa lakaz la, the animals in the house, got on very well, hein? Zot ti bien ansam, zot ti ena bon lantant ant zot, hein? There was never, zame pa ti ena, there was never any dispute, zame pa ti diskite, pa ti ena diskision lor nanye, hein? There was never, zame, any dispute. Zame pa ti ena diskision lor enn ti lager, sa la pa ti ena, hein? They, telman zot ti get on well sa, hein? Zot ti bon lantant. They even threw a party. Zot ti mem fer enn fet. They even threw a party, a party, enn fet, now and then, enn enn kou, hein, now and then, enn enn kou. Hein? Zot ti fer enn fet. They threw a party. Zot ti fer enn fet, now and then, enn enn kou. Hein? Where they all had a very good time. Dan sa parti la, where they all, zot tou, had a very good time. Zot ti pas enn bon, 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 bon letan, hein? Had a very good time. Zot ti bien amize, hein? Pas enn bon letan. Bon, dan sa parti la, zot pa ti tousel, zot ti invit enn kantite lezot ti vini, hein? Ti ena lion, ti ena tig, tou ti vini. Mo krwar lelefan, be lelefan ti bizin res deor. Lakaz la ti tro tipti, hein? Be boukou lot zanimo ti vini, hein? Zot ti extra fet sa, hein, kan zot ti fer fet la, hein? Pas bon, bon moman, zot danse tou, hein, seval tou danse lor so de lapat tou, hein, li dibout, kouma dir. Ale, aster la, nou pou get sa ti bout la, mo pou sey san, mo pou san, sa la, san, so sa pou enn lot kalite sante, hein, mo pou, sa bout la, la, li pou enn lot kalite sante. Bon, kanmem, bann peti pa tro kone, pa fer nanye touzour, me li pou enn lot kalite sante. Apre, mo pou zwe enn ti soz, sa, mo pou zwe enn ti armonika ek lagitar, tou apre la, hein. Eh, les mo fer zot rap, les mo fini signal zot, pankor zot pa kone. La, kan nou fini ek sa zistwar la, pou ena enn lot zistwar la, lot zistwar la pou laprinses Rosa. Pou ena enn laprinses dan so lot zistwar la. Hein? Mo fini signal zot, ale, aster la, mo pou soufle enn ti, sa bout la, la, mo pou soufle li enn ti kou lor, mo pou sant li enn kou avan, hein? Mo pou sant li enn kou avan, apre mo pou soufle li. Pankor, akoz so ler inpe diferan, hein, so ler ki sa. Sa la pou dir, "The bandits were roaming in the forest when they saw a little house. But they did not know that some animals lived there, so they were in for a very big surprise." Hein, li al koumsa ler la. Ler la, dir, korek. The animals in the house got on very well. There was never any dispute. La, li dir, they even threw a party now and then, where they all had a very good time. Ale, be la mo pa pou kapav, akoz letan mo pou zwe lagitar, mo pa pou kapav dir one, two, hein? Mo nek bizin sant li. One, two la, mo pou inpe difisil sa la, hein? Mo nek pou sant li enn kou, mo pa pou sant li tro, kitfwa net, mo sant li enn ti bout, zis pou zot gagn enn ti bout lagitar ek armonika, zot kapav danse tou. La, mo'nn sant li enn ti kou ek soz, mo'nn zwe enn ti bout soz ar li, armonika, hein, aster la, les mo sey sant li ek soz, san armonika, nou gete, nou pou dir, The bandits who were roaming in the forest, one, two, when they saw a little house, one, two, but they did not know that some animals lived there, one, two, so they were in for a very big surprise. One, two, the animals in the house got on very well. One, two, there was never any dispute. One, two, they even threw a party now and then, where they all had a very good time. Bon, sa bout la ti enn tigit inpe pli difisil, hein. Aster la, les nou resant sa ti bout nou ti sante pou koumanse la, hein. Mo zis sante ki sa, mo sant li, hein. Ek lagitar tou, hein. One, two. In the house there was a cat. One, two, meow, meow, scratched his face. One, two, and there was also a dog. One, two, woof, woof, bit him on his thigh. One, two, and the turkey on the window ledge. One, two, pecked him, pock, pock on his head. One, two, and the horse standing near the door. One, two, kicked him and sent him flying out of the house. Bon, la, enn ti bout mo krwar mo pa ti'nn rakonte, enn ti bout letan sa soz la ti kicked him, the horse kicked him, hein? Ti tap li enn de koutpie aryer, kicked him and sent him flying, li ti voltize, hein? Li ti al tom dan enn basin labou. Hein? Lerla, tom dan enn basin labou. Lerla li zis resi, hein? Li zis resi sorti dan sa basin labou la, hein? He crawled out. Li ranpe, li bizin ranpe pou li sorti. Lor kat pat li sorti dan sa basin labou la. Li ti kouver labou, so figir ti kouver net ar labou. Selman kouma li resi sorti dan sa basin labou la. Sa kalite li'nn gagn so koutpie, so grif. Zot get li galoupe ale sa, hein? You should have seen him run, hein? Zot ti bizin get li galoupe sa. You should have seen him run, hein? Lerla li dir, "Never again," ler li pe galoupe. Li dir, "Never again," li dir, "Zame ankor, never again." Li dir, "Zame mo pa pou retourn isi, never again." Li'nn gagn so zafer bien mem, hein? Ale, aster la dan lot zistwar ki nou pou rakonte la, pa zordi, hein, enn lot zour la, nou pou rakont zistwar Prinses Rosa. Me zot kone ki ti arive, mo ti zwenn Prinses Rosa, mo pa ti kone pa ena laprinses Moris, mwa. Be sato, sato mo ti kone ena Moris, ena sato redwi, tousala. Be laprinses mo pa ti kone, me mo pou rakont zot sa zistwar Prinses Rosa la, dan lot video, hein. Korek? Ale, korek, ale pli tar, hein.